asapnya. Nah, karena banyak tadi nyamuk sama Titi, jadi kita makan berasa asap ya. Alah. Pekerjaan. Tadi banyak angin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat Citi? Semoga sahabat Citi sehat selalu dimanapun berada. Jadi sahabat Citi, karena hari pun sudah menjelang siang, bapaknya sudah istirahat tadi di gubuk, jadi kita makan bersama nanti di gubuk ya. Jadi kita ambil dulu untuk lalapnya sahabat Citi. Seperti yang gini. Sebelah sana lagi. Nah, inilah sahabat Citi ya, yang ditanam Ibu Siti di pinggir, di pinggirannya ya. Nah, masih kecil pun sudah berbunga ya. Nah, sana lagi ya, tanam sedikit lagi. Nah, jadi sahabat Citi kok beda, nampak ya, ada daunnya di bunganya sahabat Citi. Nah, jadi ini sudah cukup. Sudah cukup, jadi kita ambil lagi terong lalap ya. Nah, jadi sahabat Citi sudah kita siapkan. Nah, ini juga sambal terasi biar tahan lama ya. Nah, ini nasi malam yang kita tadi yang kita pilih cabai yang agak jelek ya, jadi sudah disambal. Nanti siapa yang mau dipakai asam, ditaruh asamnya sahabat Citi. Allah, anak saya sudah ambil air itu. Berasa bisa Citi dari apa nyamuknya. Ya, tubuh. Asap. Asap, iya. Mana? Jauh nyamuknya. Tadi banyak angin. Ada. Cuci tangannya jadi tong itu. Ya, kita tadi mama mandi tempatnya. Nah, udah makan kita. Ini asapnya. Nah, karena banyak tadi nyamuk sama Citi, jadi kita makan berasa asap ya. Alah. Pekerjaan. Tadi banyak angin. Banyak tadi angin, nyamuk, lalat. Tadi itulah. Tadi ya sahabat Citi. Ini Untuk taruh sini. Jadi mari kita makan sahabat Citi. Panas nasinya. Ada juga acara di pasar lama ya, dengar kemari apanya. Mantap ini. Ambil lah sambal. Jeruknya gimana?
peraskan. Nanti kalau udah taruh di piring kita, peraskan situ kalau mau. Pas masing-masing. Kalau nggak pun nggak apa-apa. Udah taruh nasi tadi itu tomat. Ini sahabat Siti Lalap. untuk lalapan. Mantap nih. Dapat juga yang apa tadi kan? Kita apa nak? Proses. Kalau taruh itu nggak pedas ya? Kurang pedas. Nah jadi kami lanjut makan dulu sahabat Siti ya kan, karena hari pun sudah menjelang siang juga, sudah lapar juga ya. Ini tadi masak di kompor nih Pak, ada keraknya juga ini Mati lampu. mati lampu sampai sekarang. Ini kan? Iya gas kan ke situ. Lihat keraknya ini ya kan, jarang kita Mantap gitu lah. Kecepatan tadi nggak lagi. Kamu nanti Itu. Anang. Bismillahirrahmanirrahim. Udah siap? Kau tahu nggak? Enak. Nah, suaranya punya lagi. Enggak. Enak sama saja. Aku kali positif, akan suka juga ini. Ini cara mukbang. Mukbang. Nggak terasa. Nggak terasa kan? Iya. Kalau untuk lalap nggak terasa aku. Tapi kalau direbus terasa juga. Cuma satu kali. Bawa cangkir. Cangkir iya, cuma satu. Enggak aja kan? Itu aja. Jadi kita coba dulu ya sampai situ. Enak. Panas dia. Ini beda sama terong yang lain. Iya iya. Manis ya. Makanya dibilang orang Terong lalap. Ya kan? iya. Manis. Kenapa? Macam-macam ada. Nampak bekasnya, berarti kan iya, Nggak tahu. ganti lagi akan sampai sini.
Kadang-kadang seperti ulah terong, nggak tahu kita di dalam rupanya ada apanya ya. Kalau ini bagus ya. Sama nggak? Enak. Enak sahabat Siti ya. Di sawah memang makan apapun enak aja sahabat Siti. Sama lawak. Ini kok dia nggak datang nih, Harley. Karena apa kerasa jalannya agak payah dicak. Ini yang dicari tadi. Enak kan? Sayang banget ya. Jadi sahabat Siti, seperti inilah sahabat Siti ya kan, kalau makan di kubu enak sekali apapun sayurnya sahabat Siti. Jadi hari pun sudah mulai zuhur juga ya sahabat Siti. Jadi kami lanjut makan dulu ya sahabat Siti. Jadi sampai di sini dulu sahabat Siti. Tapi buat sahabat Siti semua jangan lupa doa dan dukungannya, jangan lupa like, komen, share dan subscribe-nya. Semoga kita sehat selalu dimanapun berada. Sekian dulu dan terima kasih. Saya sudahi dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.